posachedwa pati kupasirani zimene ayankhula amayi Mary Navicha MP wa chipani cha DPP amenenso akukonzekera kukachita nawo masankho ku convention ya DPP weekend imene ikubwerayi. Ndipo Mary Navicha kampeni yawo yofuna kukasankhidwa ku convention pa mpando wa National Director of Women ayankhula motere lero. Choyamba ndipereke moni kwa Malawi onse achipani chathu chokondedwa cha DPP komanso Amalawi onse mdziko muno. Moni. Ine dzina langa ndi Mary Chisomo Tom Navicha. Ndine phungu wa nyumba ya malamulo mdera la Tyolotava komanso ndayima kwa materemu awiri pa mpando umenewu ku dera langa. Mu zaka ziwiri zimene ine ndayima ngati phungu ndaphunzira zambiri komanso ndapanga zitukuko zosiyanasiyana kudera kwanga. Ndisanakhale phungu ndinagwirapo ntchito ndi bungwe lija timati Doctors Without Borders, Medicines Sans Frontiers. Nagwira nawo ntchito kwa zaka 7 komanso ndakhala moyo wa ma business mwachidule ndinenso zimayi wa business. Maphunziro anga ndinapanga ku Mtambanyama Primary School ndipo nakalemba JC yanga ku Muloza Community Day Secondary School ndipo nakamalizira MSc yanga pa Luchenza Secondary School. Ndine mtsikana amene ndinabadwa banja losauka kwambiri, banja limene mmudzimo silinali lodziwikanso nkomwe. Wina m'Baibulo ananena kuti kodi kamudzi aka mungachoke mtsogoleri. Ineyo ndi mtsikana amene nachoka mu family imene palibe amayembekezera kuti pangachoke phungu wa nyumba ya malamulo. Mukundiona pano Amalawi, kuphatikizapo Amalawi aku Tyolotava, ku Mtambanyama, kwa Semu, Njovu, ndine umboni. Anthu akandiona amaona Mulungu. Kuna kuti Mulungu amakupanga kukhala mpanda dzina ndi kukupasa dzina. Mulungu amayika hope pamene palibe hope. Mulungu amasintha nyengo za munthu kuchoka pa zero ndi kumuyika chapena pake kuti ulemerero wake uonekere. Ndine mwana amene nabadwa banja losaukitsitsa limene ngakhale amene angakhale ndi access yoonera zimene ndikuyankhulazi. Koma ndinakhulupirira kunena kuti umphawi sicho tchinga kuti ichi ndisinthire moyo wanga. Atsikana ena lero akalephera kupeza thandizo amakhulupirira kuti mwina akayambe njira zoyipa ngati uhule. Ineyo nditsikana amene nalimba mtima kuti umphawi ndipirira ndiphunzira skulu imovutika kwambiri koma ndikafike goal yanga ndikakwaniritse goal yanga. Ndine tsikana amene sinapangeko chibwana chilichonse mu ubwana wanga mpaka nakulowa mbanja. Anthu adera lako athu amakhala okondwera kuti ali ndi azimayi amene akhoza kuwanyadira kuti sanawachititse manyazi m'masiku a ubwana wawo ngakhale panali umphawi. Komanso ndine tsikana amene sinazipase malire kuti chifukwa choti ndachoka mu family yosadziwika ndiye kuti ndikhale chete. Ayi, ndinayesesabe kukokera maphunziro anga mpaka ndithu kukamaliza maphunziro anga amene timati Bachelors of Business Administration ku MIM, ndipo ndili ndi degree ndikunena pano. Ndili phungu naona kuti sinamalize. Atsikana ena tsiku lina ndikuwalimbikisa nawo zati tsiku lina ndzabwera pano ngati Dr. Mary Navicha. Ndipo ndikupita kumeneko. Ndikuyankhula pano ndikumalizitsa master's degree yanga ku MUST. Ndikuphunzira kumeneko ndipo pano ndikunena pano ndili kumapetopeto pompano tikhala ndi kuti ndipange research ndi Amalawi muli pano tsiku lina
ndidzakhalanso chilimbikitso kwa inu ndikulandira pepala langa la ulemu ku MUST, skulu yathu yapamwamba muno Malawi, ndikupanga entrepreneurship. Mwina kwakhakotheka nimaliza miyezi 5 ikubwerayi. Ndapanga ma trainings osiyanasiyana ndisanakhale phungu komanso ndakhala phungu, komanso ndaphunzira zambiri. Ndachita attend ma meetings osiyanasiyana Malawi muno komanso kunja kwa dziko lino, kuphatikizapo ma meeting akuluakulu ngati ma meetings amene amachitika ku United Nations, kumene kumapita ma president a dziko lonse, komanso ku African Union ndapita, ku Pan Africa, komanso ku Interparliamentary Union. Ngati phungu wa nyumba ya malamulo, ndine phungu amene ndikayima chidwi changa chimakhala pomenyera nkhondo anthu amene alibe kuthekera. Mwina amene amandidziwa bwino, Navicha ndi munthu amene sagona tulo akaona wina akuphinjika. Kunkhani ya malamulo ndimaonesetsa kuti ndipereke support ku malamulo amene akhoza kuteteza iwo amene akuphinjika. Ndathandiza nawo ku nyumba ya malamulo kudutsitsa malamulo othetsa nkhanza kwa amayi, nkhanza kwa ana ndi atsikana. Ndipo ndine mmodzi amene ndinathamanga kwambiri kudutsitsa lamulo lija limene limampanga mtsikana kuti asalowe mbanja asanafike zaka 18, marriage bill. Ndinenso amene ndathandiza ku malamulo a child protection ndi zina zosiyanasiyana. Sipokhapo atsikana ambiri amene akhala akusowa ma school fees, ndinenso mmodzi amene ndinatsegula Mary Navicha Education Fund. Thumba limeneli limathandiza ana mu constituency ngakhale kunja kwa constituency. Akhala kundipeza ana madera osiyanasiyana kuti tavutika ndipo amalowa mu thumba limeneli. Ndaphunzitsa ana ambiri, ena ni ma graduates panopa ali mu zintchito, ena akadali ku university. Ndikamayenda ndimangodabwa mtaunimu, ona Bonavicha, Mulungu azikudalitsani ndili pano chifukwa cha inu. Inenso uchita manyazi kuti sizoyenera kuchita ndithokoza. Mulungu anatika pa dziko pano ndi cholinga. Chinthu chimene ndimachika pa number 1 ndi maphunziro. Ndimaganizira kuti ngati ineyo mwana osauka, mwana obadwa banja losauka, ndinalephereratu kuti ndipezewo ndithandiza. Nthawi imeneyo kulibe MP, kulibe NGO, kulibe akhansala kuti upitako. Umayenera usenze zitumbuwa ukagulitse upeze kope. Umayenera usenze tinthochi ukagulitse upeze fees. Nde moyo wanga unalovuta chifukwa cha chimenecho naona kuti amene akubadwa aende moyera. Aliyense amene wandifikira ku nkhani ya school fees kolinga ndikuthekera kwanga ndimayesetsa kuti asaduse nyengo zimene neyo ndadutsa. Ndipo ndine wokondwa lero kuti ndikhoza kutulusa list ya ana more than 500 amene achita benefit from Mary Navicha Education Fund. Komanso tikuzwadi ndithu kuti apa munakasiya ma nomination form ndi kumbukumbulo kuti mukapikisane nawo pa udindo umene wa Director of Women in Japan, komanso kuti mukakhale ndi danga loteteza udindo umene mudakali nawo sopano. Ndi ziti zimene no mwasungira komanso kuti mulonjeza kuti mukatumikire Japan. Zikomo kwambiri, inedi ndapereka mapepa langa kuti ndikapikisane nawo pa mpando wa National Director of Women. Ndikupitiriza mpando President yathu okondedwa Professor Arthur Peter Mutharika ndathokoze kwambiri, anandipasa 5 months ago kuti ndilowe mu office mundambe kugwira ntchito. Ndipo ntchito ndayigwira kwa miyezi ingapo. Atangondisankha nthawi yomweyo ndimenenso amandisankha kukhala mtsogoleri wa phungu otsutsa boma nyumba ya malamulo. Ndiye 2 months and a half kapena kuti 11 weeks ndali mu parliament kugwira ntchitoyi. Ndili mmenemo ndinayiyambiratu ntchito ngati Director of Women. Azimayi wonse ndinakonza ndithu kwayika mmakomiti abwino. Ndikuyankhula pano aphungu a nyumba achizimayi, a nyumba ya malamulo achizimayi ali makomiti abwino kwambiri. Sipokhapo nditatuluka ndinaona kuti chipani chimakhala ndi ma structures. Ndinayenda ma structures onse a chipani makamaka kuyamba pa region. Ndinayendera ku Southern Region, Central, Northern, komanso ku Eastern Region. Kukumana ndi azimayi wonse amene atenga mipando ku ma region. Kukambirana nawo, kuwamvetsera. Inu mwaonapo ma leaders ena nthawi zina akakhala pa mpando.
akafika pamalo akamba kutumikira anthu amati ndipanga chakuti mupange chakumangolamula. Ine naona kuti magwidwa ntchito amene onse abwino ndachita involve azimayi amene wawa silikama kambeza amayi kupatula kuachita involve enu waka amayi. Nde ine naenda m'maregion mosemu ndikuwasiyiranso ntchito kuti mukatsala mulembe plan yakagwidweka ntchito m'maregion mwanu. Chifukwa amene angagwirire ntchito kumwera simene tingagwire ntchito kumpoto, simene tingagwire ntchito ku Eastern Region. Chigawo chilichonse chimakhala ndi magwidwa wa ntchito. Nde ine ndikangodzuka kuno kuti ndikupita ku Eastern Region ukapanga zimene ndinapanga ku Northern Region, mukaona kuti anthu sikuyenda nawo limodzi. That's why nafusa azimayi amene aja kuti azimayi mukatsala mupange mapulani anu akagwidweka ntchito, mutumize ku ofesi kwanga ndipo tiyambe kuyenda limodzi. Inu muzikhala okondwa chifukwa muzidziwa kuti plani abwera nayo national director ndi ife amene tinanena. Choncho ndikuti tithamanga liwiro lofanana. Pamene akumaliza kupereka mapulani awo, plani yathu inali yoti tiyambe kulowa ma district ni ma constituency. Ndi pamene kunakomeranso a president kuti tiyeni tonse nzeru zathu mphamvu zathu tipereke ku ntchito yokonzekera convention. Ndipo ine ndi mmodzi mwa anthu amene ndikugwira nawo ntchitoyi kukonzekera convention, ndipo ndine chairperson wa catering committee. President anana kuti tiyimise sonkhano wa Nzuzu, tiyimise ma program onse, energy yathu yonse tiyike mokonzekera convention, tikasankhe atsogoleri komanso tikakonze chiulendo chonyamuka kupita ukalowa mboma mu 2025. Choncho ndifuna ndikutsimikizireni ngati director wa mayi ndakonzeka, mapulani alikale pa desk panga. Azimayi a region awa andipatsa kale mapulani kuphatikiza ndi zomwe inenso ndikumva moyo mwanga, zomwe ndifotokoze pano ngati wapa mpando wa amayi amene paposa chedwa ndikutenga mpando usande. Ndifuna ndikuuze kuti ndakonzeka. Ngati wapa mpando wa amayi number 1 ndi Nzimayi. Nzimayi ndifuna ndimuthandize ma areas yanje. Ndikumutenga Nzimayi kuyambira anangozo, anabanda, anankhoma, anabiyeni, ajamayenda movutika kukhala padzuwa, kugulisa mandasi, kugulisa nzimbe, kuphika kajaso. Ndikuyamba akaenda amayi amenewo mundimvetsetse. Chifukwa amayi amene wawo atsalira pachuma kwambiri. Amayi amene wanda amene akudusa muziphinjo kuti apeze tablet ya sopo lero sizophweka ayi, kuti agule mchere sizophweka, kuti apeze ufa okomani ana adye sizophweka. Ndikuyamba ndi amayi amene wawo kuti azimayi anzanga mwalira kokwanira ndikubwera kolingana ndi manifesto ya DPP imene inakhazikisidwa ndi chipani chathu chokondedwa. Ndigwira ntchito kolingana ndi manifesto yathu. Manifesto yathu president wathu okondedwa anayika ndondomeko zabwino za amayi akumudzi, za amayi muno m'Malawi, za amayi ama levels osiyana-siyana, amayi ovutika, amayi apa ntchito, amayi amene agwira ntchito mayiko akunja, amayi otani, amayi a business. Mu manifesto iyi zonse zili mutimo, zili mene mumu. Wanzeru amene angagwise ntchito manifesto iyi ndiye kuti achita address ma issues amene amayi akukumana nawo Malawi muno pa umphawi. Inuyo mungakhale mboni kuti a president kanthawi kochepa kamene anakhala pa mpando anakwanitsa kugwiritsa ntchito manifesto iyi kupereka ndondomeko zabwino zothandiza amayi ngati chakudya chotsika mtengo, chakufetereza otsika mtengo, mchere ochipa, sopo ochipa, chilichonse chochipa, mafuta mtengo wabwino. Dziko linali pena pake. Sitikunena kuti tidzipasidwa zaulere. Chaulere kuti ukwanitsa. Wina ananena mwambi kuti simayoyitanidwa sumwera yani suzi. Akakugawira lero mawa saugawira. Olo inuyo mukakapempha mchere kwa neighbor mawa simpita akunenani. Kuti dzulo anabwera lero so abwera. Ife tuna kuti amayi wa musapase zaulerezo. Koma mwapase mphamvu kupyolera mu manifesto zimene ziru. Tiachite mpawa azimayi. Ngongole zabwino zopanda chiongola zanja. Ngongole zabwino zoti amayi atenga, azimayi ajama pita ku Tanzania, azimayi ajama pita South Africa, azimayi ajama pita ku China, ayambe kudzuka kuyenda. Ngakhale azimayi wakumudzi amene analibe chiyembekezo yoti angakhale ndi okala. Achoke mukachaso atsegule okala. Asiye kuphika mandasi akasegule bero. Asiye kugulisa bero akasegule shop ya zovala. Azisintha kuchoka level kupita level ina ndiye chitukuko chimene chocho. Ndiye ife tuna kuti tikathandiza president kuchita implementing zimene ziri umumu kuti amayi athu muchipani cha DPP komanso amayi onse mdziko muno aone kuwala. Mungagwizane nane enuyo kuna kuti mdziko muno ngati muli umphawi umene tikukamba lero akuvutika kwambiri ndi amayi ndi ana.
dzulo nali pa nsonkhano kumachinga kumene tinali ndi mabungwe osiyanasiyana amene akonzeka kulimbikitsanso amayi pandale. Ndiye wina anapereka chitsanzo, anayitana abambo nkuitana amayi ndikuwapasa onsewa ma 5,000 wacha. Ndiye anafunsa audience una kuti kodi akuluakulu apa pali yese ulandira 5,000 ndalama imene ikafike ku nyumba apa nditi? Anati ya amayiyo, amayi pochoka pano akudzera kusika akugula mchera akugula sopo akagula kaufa ngati kulibiretu ana akadya lero anthu akagona ni mtendera kamuyamika Mulungu. Abambowa atha kuzera pakachaso mkumwa akupukuta kukamwa mapita ku nyumba akafika ku nyumba anaphiri mwaphika chani ndi momwe zimakhalira. So zimayi likampanga empower tamupa economically ndi kuti tapanga empower dziko lonse. Mabanja ambiri atukuka chifukwa thandizo la mayi limathandiza ana, limathandiza abambo, limathandiza agogo, limathandiza olumala, limathandiza wamasiye, limathandiza neba, limathandiza kuchipani, limathandiza paliponse. Thandizo la mzimayi limakhala la mtengo wapatali. Tukathandiza president athu Professor Sabita Mutharika amene akubwera mboma kuchita implement manifesto iyi. Zimene anasira panjira zipitirire zambiri zinayi zisanatheke. Zipitirire taona ngongole zathu za NIF. Tinayamba kuti ndife kuchita introduce MEDEF. Kuyika ndalama zambiri pamene timaberedwa boma. Boma taberedwa ndalama zijango zigawana kumakhululukirana. Chikhalecho anthu a DPP akuvutika. Zonse ziziri umumu muli zambiri umuzothandiza amayi. Amayi tathandize ngakhale iwo amene ali maofesi. Umphawi ndikunenawo azimayi amene ali maofesi akuvutika nsakubisireni. Akalandira kandalama kuti akaphwanye kumene jogula fuelo kulipira nyumba kugula zakudya pakhomo ndalama ija pofika pa 10 pa 12 yatha. Azimayi akhala moyo wa ngongole kuti ngongole ikuyamba ina kukatenga ku banking konde kukatenga ku bank kutenga advance zonsezo zapinja pamutu pa Malawi makamaka amayi. Ndazimayi amma office akuyenera soti awunikire tili ndi mfundo zabwino kupyolera manifesto yathu ndi mfundo zabwino kupyoleranso nane mphatso zimene Mulungu andipatsa kuti azimayi amma office nawo aone kuwala. Ovutika kwambiri ndikamakamba azimayi amma mmadziwa kuti gulu la aphunzitsi lili pa umphawi zedi, gulu la asikana athu apolisi ali pa umphawi zedi, gulu la manesi lili pa umphawi. Skulu yachipatala ndiyodula kwambiri, munthu kuti aphunzire akhale doctor, munthu kuti aphunzire akhale nesi, koma ndalama imene akulandira pinati. Ndiye ndifuna ndikathandiza amayi amene wakuti ngati nkotheka magulu amene wawa adzakhale ndithu anthu akulipidwa ndalama yabwino. Ayandikane ndi amene ali pamwamba. Malawi muno sizoona wina azilandira 12 million. Kumalandira 400,000 pali chilungamo. Alomake ziko talipitisa kuti ku Bagamoyo anthu avutika kwambiri. Tingoyerekeza kuti mwachitikadi mphumi kuti tikapita ku convention weekend imene kudzayi ma delegate nthumwi zakakuvoterani pa udindo umene wa director wa amayi. Tikumva kuti theme ya convention imene ndi a return to proven leadership kapena kuti kubwenzeresa utsogoleri wa masomphenya. Inu ngati member amene mukakhale mu Central Executive Committee mukathandizira bwanja president pokwaniritsa mawu amene wawo amene ngati chipani cha DPP mwatsenderapo. Ndizonadi pamene sande ndikutenga mpando ndikutenga. Kusimikizireni osati mphumi ya. Mphumi munthu alibe mphumi ya. Munthu alibe mwayi. Munthu amakhala ndi chisomo cha Mulungu. Ndi chisomo chilipo ndithu. Sande mpando ndikutenga. Pamene utenga mpando tikathandizadi. Amalawi lero apanga proof leadership ya Professor Sabita Mutharika. Kunena kuti Peter Mutharika ndi president yekhayo amene anali ndi chidwi kuthandiza dziko lino pa chitukuko. Aliyense lero ni madusa mulimbe market. Ndinatsitsa galasi nditavala chonje. Koma anthu ndithu anandithamangira kuti chonde mukapemphe adadi abwerere. Tikuvutika. Anthu anaumbirira ndi kuti ayo tenga ufika. Akuti chonde. Nthawi ya adadi sitinaone zimene tikuonazi.
tikugulisa lero kaunjika kuchosa transport pomwepo kugula chakudya ndalama yatha ophika kachaso kuphika kachaso kugulisa kuti mwina likakwana thumba la chimanga sizikutheka adada abwerere aliyeseni mboni ngakhale mwana wa primary school akuvomera lero kuti nkuluja amalawa anapanga mistake kusiya professor Sabita Mutharika ndipo amalawa ameneyo alirede kuabwezeresa a president kuti apitirize zimene anasira panjira ndipo ife atsikana opanda mantha atsikana pa ground tiathandizatu bwana koopsa ife otamanga chitenje pambali tigwira ntchito ndi professor Sabita Mutharika kuti amalawi aone kuwala tatopa tikayamba kunena zimene amalawi akudusa mozopweteka kwambiri sitikhala chete tigwira ntchito. Mulotsimikiza ndithu kuti munakamba kunthani yake ija kuti mavuto amene mzimayi wachigawo mwina chakumpoto ndi mavuto amene akumana nawo mzimayi wachigawo chapakati ndi chigawo chakumvuma kapena kuno chigawo chakumwera zimakhala zosiyana. Mulotsimikiza kuti udindo omwe otenga chipani cha DPP chili mboma chikulamulira muzayisisa ngati director of women kuti muzayenereze pazakhale ndondomeko yabwino yokuti pazakhale ubwino kapena kuti balance pasazakhale ukondera kuti konse kuti amene akupindula kwambiri ndi azimayi mwina amene ali kuchifupi nanu kapena ali chigawo chakumene mumachokera munga ena kumadandaulira tikamavera mizi kumayendera mpakali pano. Ndithokoze funso labwino kwambiri ndipo funso limeneli mwina ali amasula ma delegates kumene akundimvera. Nthawi zambiri atsogolera akakhala pa mpando amazitenga kukhala mulungu. Anthu azaombera m'manja azadalira iwowo ukhala ngati ndithu mulungu koma kuti mwaona atsogolera amene analowa bwanji amakhala kuti analowa ndi chinyengo. Mtsogoleri wabwino amatsegula khomo amakonda aliyense amakhala opanda tsankho. Azimayi amene akuchoka m'maligion onse 4 ndizagwira nawo ntchito bwino mopanda kumvera miseche mopanda kupondereza osauka kapena olemera mopanda tsankho kuti kapena ine ndikuchoka ku south ndeza bwino ndipangire ku south. That's why naye ndi program yochezera amayi maligion onse amayi amene wapereka maplani awo maligion monse tikhali kugwira ntchito kolingana ndi zosowa za zigawo zawo ndipo manifesto yathu imayankhaso mavuto a Malawi osiyana kolinganaso ndi zigawo zawo. Kuli madera ena mavuto awo mwina si ulimi wa chimanga mwina mavuto awo ndi ulimi wa foja mwina ena mavuto awo ndi ulimi wa mpunga mavuto ndosiyana choncho ifeso tigwira ntchito kolingana ndi kumene amayi wakuchokera mopanda tsankho mopanda kuona nkhope mopanda kuona chipembedzo koma kugwira nawo ntchito kuti aimve kukoma DPP ngati ndi zabwino tigawana zabwino mofanana kaya ndi ngongole tikunenazo kaya ndi pate materials tikhali kupereka mofanana kwa amayi onse mwachikondi. Ngati ndi nkhanza kuti amayi akuchitidwa nkhanza mchipani ine ndiye paja yanga ndimeneyo yothana ndi nkhanza. Muchitika nkhanza kusento region ndikubwera kumene koko ndiye kuti ndipempha atsogolera kumene kwa region governor thandizeni a VP tikhale pansi azimayi anga akudandaula akudusa muzowawa izizi tikonze vuto azimayi azimva kukoma kuchipani. Ndigwira ntchito ndi ma structures onse achipani kuyambira a president ma vice yawo secretary general treasurer general kumapita pansi mpaka na kumapito. Sikuti ndikakhala director of women ndiye ndizimve kuti ndamera mapiko aliyense azindiyang'ana ine ayi muumodzi muli mphamvu. Anthu amene amagwira ntchito mwa umodzi ndi amene amapambana. So ndigwira ntchito ndi anthu amene wabwinobwino mosamusiya wina kunja mosazimva mphamvu mosazimva ufikapo mosazimva ndalama. Ine moyo wonse ndaulawa moyo wa umphawi ndaulawa umphawi wadzaoneni moyo wati ndalama pang'ono ndaulawa moyo okhala pena pake pa mpando ndaulawa moyo okhala padoti ndaulawa kusonza kuti ndikudziwa makategorizi onse a Malawi ndikudziwa nyengo zonse zimene moyo umadutsa. Sine mwana uja kuti nangobadwa paja ayi ndikudziwa nyengo zonse moyo wa transport ndikudziwa oyenda pagali moto ndikudziwa ndachita experience zambiri pa moyo wanga choncho ineyo ndikuona ngati mwayi waukulu kwa ma delegates a DPP kuti akhale ndi mzimayi ochedwa Melina Vicha amene ali ndi experience yaikulu si experience ya chuma yokha komanso ngakhale pandale ndinayamba tundale zindili wachichepere zedi ndipo ndingokuululirani lero ndinayamba chipani cha ndi chimene ndinayambira 2002 ndinasankhidwa kukhala director wa amayi kumwera. Nthawi imeneyo
and nthawi imene ndili wachichepere president athu anali adathawawa ali ku ali kumapwevupwevu lero ananena kuti wachepa mere sukwanisa udirector wa amayi koma anthu ena achilungamo mchipani mwana anena kuti ku convention mwanayi wasankhidwa palibe chifukwa choti munene kuti watani wachepa ndi pamene kunabwera kunayambika Eastern Region kunayambika Eastern Region ndi brainchild wa ine inabadwa pa kesi ya ine kunena kuti mwanayi wachepa amene anali number 2 wanga anali ochoka ku Nchewu ndi president ananena kuti atidule Nchewu ndi South tidule Nchewu ikhale part of Eastern and Thyolo Mulanje chanchani ikhale Southern Region ndi kumene kunayambira political region imeneyi inabadwa pa ndale za ineyo ndili wachichepere abingu atangolowa 2004 ndinali oyambirira kupanga komiti yawo ku Thyolo kuwapatsa kuti bwana mamembala ndi awakapangeni register achipani ndine munthu amene ndimakwanisa kugwira ntchito pansi pa munthu wina sindikhala ndiphuma loti ndafika pano ndadederuka kale ndili kutsogolo mene timaonera kuti pa area sunakhale pa constituency sunakhale pa chani ukhasala ulo MP sunachita ukuthamanga lero kufuna upresident ndale siziyenda choncho ndale ndiphuma zizigwirizana ndichifukwa chake mwaona anthu ambiri pa ndale amakhala olephera kuthamangira kusogolo asanaphunzire zinthu ine ndaphunzira kugwira ntchito pansi pa anthu ena kuchoka pa district pa constituency pa district kupita pa region kukwera ku NGC mpaka nakufika pamene ndine mzimayi amene ndinayamba kukhala padoti muzafunsa ona bonzo omera ngwira ali deputy minister akandiona nthawi zonse amati mayambisa bwino nyimbo ndinayamba kukhala padoti kuchoka padoti ndinamba kukhalira ngoma oyimba ngoma jana ndikoka kuti mayi muzikhalirako ngoma iyi makhala nthawi zambiri kuti sikuyimbidwa nde muzikhalirako ngoma iyi moti ine nkadzapita pa nsonkhano muzandiona ndalowa mugulu kapereka moni kwa anthu a ngoma ndi amene anandidzutsa ineyo pa ndale ndi kukhala pa ngoma ndi pamene ndinaonedwa tsiku lina kuti tsikana uja malimbikira nthawi zonse ndimamona wakhalira ngoma ndinatengedwa kwamba kukhala kutsogolo mbali mwansanja muja mumakhala mipando ndimakhala mmene muja pang'ono ndi pang'ono nakwera kuchoka mmene muja ndikukhala pansanja pamwamba chakumbuyo tsiku lina nakhala ndi president ndi first lady ine nkukhala nawo pambali pa red carpet ndale zimayenda gafu yake imayenda choncho ndakhala deputy treasurer general pansi pa Honorable Japi Muhango fusani a VP North Honorable Japi Muhango palibe tsiku limodzi limene anamva kuti ndi deputy wawo ayambana amapatsa ntchito kugwira ntchito kumwera panganiza kuti ndimakwanisa kugwira ntchito pansi pa anthu ena komanso ndimakwanisa kuchita delegate ma responsibilities ngati director of women imene ndangopatsidwa miyezi ingapo yapitayi ndili ndi ma deputies amene ena asankhidwa kumene ena analipo kale mufunse deputy aliyense ndakwanitsa kuna kuti mwina ma NGO aja amene akuchita ma program azimayi ma 50-50 chan ndimatha kuwatuma kuti Honorable Maria kumulanje kuli zochitika andiyitana ngati director of women pitani nanu mukatole mukaphunzirepo kanthu amakandiyimirira Honorable Brenda muli kulilongwe tapitani ku Crossroads kumene kwayitana kuli ma program azimayi Honorable Brenda amakandiyimirira Honorable Kingston kumangochiko muthamange mupite kuti ku Sunbed uko kuli ma program amayi ine sindibwera koma nanu mukamveko muphunzire 1 or 2 amandiyimirira azimayi onse ndimatha kuwagawira ntchito sine munthu choti ungokakamira chinthu kuti ndili pa mpando zonse ndizanga akuluakulu anati kanga kadaolera pasawo komanso ngati director of women ndikangomva kuti kwakuti kuli chisankho kaya ma by elections ndimathamanga ali kunkhotakota 2001 titaluza Honorable Martha Lunchi anthu alibe mphamvu kuti taluza boma covid ndi ameneyi ndinavala mask ndikukakhala pa ground for 3 weeks ndimagona mmudzi kunkhotakota mafumu akunkhotakota magavana akunkhotakota akhale mboni yanga lero 3 weeks ndili kumene koko ndinalibe support yokwanira malinga ndi zimene chipani chimadutsamo ndinamkwanisa kumpasa Honorable Aisha 8000 votes against 12,000 tikanakhala kuti naye ni ma resources chipani chinali ndi anthu amene ali ndi ndalama m'manyumba akuti kuwaona akutuluka lerowa akanaponya ma resources kumene kuja
80,000 ndekha kumene kuchako. Ndithokoza onabo Ben Phiri onabo Musowa amene anabwera tsiku lotseka kampeni ndikundithandizirako kundisuntha chapena pake. Ndayenda taronga ndapanga ma elections zomba ndapita madera ambiri momwe makhala ntchito kwaona boncheka chilenje nawo so asadalowe ntchire. Ndinakakha kumene kuja 2 weeks natenga azimayi a region muno Blantyre. Ndikukasiya pa kampu azimayi muli pano 2 weeks mbuzi ndizi ndamangirira apa mudziphika mudzidya kampeni zimayi zathu asaluze. Ndine zimayi amene ndimafuna kuona zimayi nzanga akupita chitsogolo. Ndine zimayi amene ndimadana kuona nzimayi akukokera nzimayi nzake basi. Chifukwa chake ndimatsutsana ndi mwambi uwu ndimadana nawo mwambi oti ndani wa nzimayi ndi zimayi zake. Si bwino. Udana ndi zimayi zake. Nzimayi akuyenera kuchita promote zimayi anzake. Chimakhala chomvesa chisoni kwa amayi osaganiza bwino amene amafuna kugwesa pansi amayi anzawo. Uyu achokepo ndikhale ndine, awa agwe ndikhale ndine. Si chilungamo tufuna azimayi achuluke. Ndi chifukwa chake ndinakamba ndi chairperson wa convention kuti ma nomination fees awakwera. Azimayi alephera, azimayi amapeza mochepekedwa. Tsitsani mtengo ndipo tithokoze komiti imene inamva. Azimayi tu akulipira 50%. Kutako momwe ndimamva kuti ena alephera kulipira azimayi ena tikwaona apa ndimafuna ndibwerereso nkane kuti tayikani pa 25%. Koma poti nthawi yathakale tifuna tipase secretary mpata igwire ntchito yake. Koma tikanakhala kuti kuli 2 weeks kusogoloko mukanayimva kuti ndayika pa 20%. Ndikufuna azimayi achuluke mu NGC, azimayi achuluke ku region, kuma constituency, kuma ADC committee, komanso ku parliament, kuma council. Ndalonjezatu ma donors kuti 2025 ndikukapasa 60 women from DPP MPs ku parliament. 60 women MPs ndikupita nawo 2025 ku parliament. Ndipo lero musunge chimene chatola nkhani. Musunge chimene ndithamanga day and night. Ndiasakira funding, ndiapezera ma resources, tipanga ma fundraising, tipanga chilichonse. A president isu andiuza kuti amayi tikangomaliza tu convention funding ikutuluka, ma resources akutuluka. Bwana ndiye ndifuna ndikusimikizeni kuti azimayi 6 ndikupita nawo ku parliament, azimayi ena ndikupita nawo ku council. Koma pano azimayi wonse amene ayima sakukokera nzimayi zawo pansi ndikupita nawo ku NGC. Palibe atasale nzimayi. Aliyense amene wayima sakugwesa nzimayi zake. Amene akugwesa nzimayi zake aganize kawiri. Chimene chonse chikondi. Chifukwa kuti iwayo uwine ukuyenera wike chikondi. Sungati ukugwesa ku nzimayi ku right, ukugwesa nzimayi ku left, ndiye iwayo kunena kuti ukukachita promote azimayi. How? Sizoona, sizikhala choncho. Ndithu ndaife tikukakweza amayi. Ndingopitiriza kuti mukudziwanso nthawi imene nali ku nyumba ya malamulo ntasankhidwa leader. Mwaona amene tinayipatsira moto. Tinene zoona. Tinayipatsa moto. Tinathandizira kubwezeresa chipani chathu cha DPP mparliament kukhala socha mphamvu. Ndathokoze ma MPs. Ma MPs olimbikira amangosoweka chilimbikitso. Ma MP anandigwira pa mkono tonse tinamangana mu umodzi muli mphamvu. Ndipo mbali ina ija amadziwa kuti opposition yatanso pano yafika. Kunavuta. Sikungavuta kuti anthu atione, koma kunali kuvuta kochita address ma real issues amene akuphinja amayi, amene akuphinja amalawi. Tinawuza aboma kunena kuti aboma nthawi yowatengera amalawi kundodo yatani yatha. Ndipo ndasimikizire apemphele sande pano kuti toka sizitheka. It's too late. Sande pamene ndikutenga mpando convention aboma ndingofuna kupatsireni tuchenjezo mene na vicha oja ndemwe yakubwerayo. Ineyo ndikubwera zimene mwapanga masayera mwapanga pakati ababa. Ayi adadi ananena kuti tikumana konko. Ndikalimbikisa atsikana nkhani ya maphunziro. Chifukwa ife tikukula tifika pena pake titulukamo mundalemo. Tifuna achichepere awawa abwere muti amenemo tiyambire tukwapanga groom panopa. Atsikana tapase picture yonena kuti politics it's not a dirty game. Yes.
nthawi zina anaja kumayima kutali ale zomwe mmapangana kundale akuti kundale kuli kulozana kuli kutukwanizana kuli kunyozana iya tikapase picture ina yatsopano nakuti atha iwo anawa kulowa mundale monga taonera mwana wathu Finance Magonja honorable MP mmene akuchitira 25 years ali mnyumba ya malamulo nkhani yabwino kwambiri. Atsikana amene wayambe kulowa mundale ali achichepe tabwera charite kutsogolo kuno anthu akuone pa kanema wathu. Atsikana awawa tikuwafuna ayambe kulowa mundale atsikana achichepere ngati awawa. Aha tiyambe amene wawa kuachita group ngati director wa amayi ku 7th day tili ndi department ya amayi timati Dorcas ndiye kumene kuja tinapangaso introduce young Dorcas ndiyeso ku DPP tili ndi directorate ya amayi ikhala Young Women Directorate. Tapanga kale talemba kale mapulani pompano tichita submit kwa president atipatse chilolezo tipanga launch Young Women directorate ya Young Women kumene muli John Moses mukhaso ma structures imene tapangira pa national kaya ndi pa region chani atsikana onse kuchoka ma teenager kapaka chapena pake alowa ma structures amene wawa na aliyense amene wafika msinkhu wabwino kuti atha kuvota kapena pofika chaka cha mawa avota alowa ma committee mmene mu 100 kaya ndi ku area kaya ndi ku zone kaya ndi ku constituency district region paka na nation osewa akhala atalowa mmene mumu ndiye kuti a national director of women akamagwira ntchito yawo adziyang'anaso kuti kodi directorate ya atsikana pasi pakodi kutani ndiye kuti ana amene watayamba kuwachotsa mantha tayamba kuwaphunzitsa ndale za kilini za umunthu zokokerana mwamba osati kukokerana pasi yayi anawa tasintha picture yakaganizidwe kawo amba kuganiza una kuti ndale zabwino nafeso tiyeni tilowe muona kuti pamene akuluakulu tikutulukamo ine ndi achinaona Grace Kwerepeta chije ndani uko amayi ndalama asikana amene akulowa masa zimatero msogoleri wabwino Mele na vicha wa chipani cha DPP ameneso ali ndi udindo wa National Director of Women ku chipani chimenechi cha DPP ayankhula zimenezi ku chipani cha DPP makamaka ku headquarters ya DPP ku Blantyre pamene akukonzekeranso convention imene ikhale kuchitika kuyambira pa 18th of August mu mzinda wa Blantyre.